Jeep. James, saan ka nakasakay? Saan? Sa bus o sa car? Car, hindi naman. Sa bus naman. Bus. Ano sa aso? Dog. Sa pusa? Pusa. Yung sa pusa? Cat. Cat. Cow. Carabao. Kabaw. Carabao. Hippopotamus. Kabaw. Hippopotamus. Hippopotamus. Hippopotamus daw. Elephant. Elephant. Naman. Hippopotamus. Crocodile. Lion. Monkey. Camel. Tiger. Sige na. Pikit mata. Paano pikit mata? Asan James? Asan James?